Vi får att läsa några textbrott ur kapitel 19 och i Hebrera Braunum. Det är så jag 200 och tjej läser ur omsättning eller tygning Victor Dinesens. Jag har valt att kalla även som är er i det. För uh, han kom, han får och han kommer. Och så kommer jag också med sig här att omkräver sagt att lyckheten i mittländen um, Eller ser man bæringen imidl en håndværskare og Jesus kan være at han, at bæger er å færne av sted, og bæger har lov å komme atter, men vi viter ikkje når det kommer atter. Men eit vidarvid at hensens hegnast nevnte, altså Jesus, han kjemur atter. Jesus kom, Jesus får, og Jesus kjemur. Vi leser vers 1 av om, og her suttjar vi at Jesus kom. Men Kristus kom som høvdsprestur, fir henne koma det gåvun, og han får djokkne større og fullkomnare uh, fullkomna tjalte, som ikkje er djokkt av håndun, teg er som ikkje er av hesenskapninge. Og han får ikkje vi i av bokken og, og kolvun, men vi sunn ekkna blåi, eina feg fri atlar, inne i helgedomen, og vann okkon eina evige enderløysing. Og i vers 24, her sier vi at er Kristus får. Så er Kristus får ikke inn i helgedommen som gjør du være ved hånden, og bært være mynd av hennes sanna. Nei, han får inn i kjolv og himmelen, for i noe stod jeg frem, for godt, og til beste. Og så gjør i vers 28, hver vi sier at er Kristus kommer. Så skal jeg snakke Kristus Efter han eina fyr i'r offravor til a tekka bort syndene tja mongon, eri fyr, og åpenbæra sig taimon til fredson som bøya efter honom. Hes er tru textbrotunum og i Hebrera bravunum kapitel 19 til a tala så sanneliga til okkara om isa truttja staur hendinganar og i tru kristna luivunum eddla vi gunna sia og i uh, ja, uh, Kristus. At han kom, at han kom, og at han kommer atter. Hette er at Jesus kommer atter, er kjøkken som ligger i fremtøyene. Og ta det nevnt til menneskjøn at se hettar hette er i Ivan. Og til hevda hever det så sannelig eisene være gjørst, Hetter og andre profet, profetår har vært sett i Iva og vært spottet i a menneskene og gjennom alle tøyer og ikke minst i det. Tøy sjølvende menneskene ønsker å gjøre hetter til åndsjøs. Et la menneskene ønsker at det skal være så leis at det skal komme til skjønter enn det at hese lyftende hetta lyfti om at Jesus kommer etter er bara ein inskri dreimer, er er luftkasteller. Toi heimeren, heimses mennesker, ta vantrygg, ta vantrygg av de menneska, er gott klort iver hettar, at verur hettar solais, at Jesus tjemer atur, så stendu da alvorlega til tjemer. Så stendu etel til apert iver fire hinn livande goten. Og tøy er hettar allt om roande, tja holden og i menneskjern og at letja en dempare, en døyvare iver hettar profetoren, iver hettar her at Jesus kommer atter, og helst at gjere grin bort ur utøy og så vi gjør. Er. Men alt kunne vi være helt vysøy, at kom Jesus, og ta vidar vi at han var her, til den søvelige verleidjen, at Jesus gikk her, i Israels land att han kom sändor från Gode, og reis han upp efter og får han til himmels. Ja, visst han så inte eisne kommer efter efter taimon som han var tro han så var allt hattar til fan och Så var han inte en grund till honom att komma av fyrsten tog. Så var han inte en grund till honom att dödja kvist skulle han ta ella rusa upp aftur og fara aftur til himmals. Men sanneliga, fyrir at folk komna ta frelsu, sum hann hevur frelst vi, han og kom við, kjemur hann aftur. Og hetta er tann er til alvorlige i båskapen og i kristna båskapen og i kristna evangelien er at han kommer etter. Og at det er forbundet vi at han kjemur etter at vi mennesker må gjøre oss til reier. Vi må hytja okkon etter i seimen hon, vi må stekka á okkara lei, okkara lovslei. og vi må kanna, vi må hytja etter, eri e til reiar, til isa ståru, og og hending, til Jesus kjemur atur, og ska teka all tei heimle søyn, som hefa tru av han, eri e til reiar. Tei spårningren, og herta er tega som okkon eri alagt, som er e til reiar, eri e til til ikkje av nøkron som helst ui okkon sjolvon, men heter okkon alagt, er at vi tferre ut til mennesker og kongjer at heimon vantan som teir i ui, vantan fire, at dodja utan Kristus, at dodja oi sindun søynun, til tan som døyr ui sindun søynun er evige fortapter, og, og likur ui deia rujunun, og bujer etter tui sattni uppreisnina, Ta i hø og små, ståre små, skulle han møte opp for det ståre kvide hasetnen, his seneste domen som vi lesa om i oppenberingsene kapittel 20. Og ta i bøker vi har lagt ned opp, og domeren vi har fortapt og vi har kort i eldsjekven. Hette er det til han som vi må kunne gjøre som tryggvanden, som kristen mennesker, og fortelle fra Hver og vid, hvordan er det og vid kunne blå frelst? Hver og bjergjengen er? Hette er ikke populært å ta seg om og det. Hver er ikke vantrykkvande, og til verre heldig ikke en og i middelen mange mennesker, at ta seg om døm og om helvede, at ta seg om konsekvenserne av synd, men skriften er pura og klar i hver hettar. Og ein som er født av nødgjøn, han vet hettar her. Han veit kva som støvan til okkur menneskjon er utan Kristus, og tog kan han ikkje lavera vid a er tala om det som han hever oppliva, som han personleg hever seg og hever hørst. Ein bauk er kommande ut nå, som er tøytle først om tidanek. Henda baukjen sikst vera den beste baukjen som nekande er kommande ut om tidanek ved søynare tøy. Hon kom ut ta og i halvtrusjonen, ta tā i nekva taimon som var vi eh, tidan ek levde og kunde ta i djeva ena fryska fragreing om um, hva det var som verilia hente. Og i hoksi om hendan telegrafisten, fjarritaren, ombora ena kipe som kallaist Kalifornia, som ikkje la så lengt fra her som tidan ek var. Tair var det blivit var det blivit var det var det var det var det var det Og tu sendu fjarritaren eine bo i til fjarritaren um bo at hita nek. Og a gevun aværendna um ois at ois er og far vatna non. Tja sum hendu var hettar er fjarritaren um bo a hita nek. Vær skinnisliga ikki til reiar at taka og í mótur hesar aværendna. Han er veri ekkle upptøkjun Hei, og møtelig han nekva gjerra, Hei er stor han stakka fjarridun som han skulle senda og ta vær teknikken ikkje så framaliga som han er i det er i det er det så framalliga at man har pjøvist ikkje fjarridar er eller telegrafistar ombor av kipun Er det skjema så tok han ikkje imodig ikkje avverring men han bæ han, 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 han bæ fj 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 Og så vet jeg vi skilt, ble maveren og våre Kalifornien sin det av Heson og han gav oss å sende av hæsenene, og han ser ikke det hæsen sin hæsen som vi kjenner søvende om, at han rente å ha et uisfjær. Han som visste om verleikene, hei, men sendt av hæsenene, hvor Og hattar er tær sum tei kristnu vita. Ein sum er frelstur av Guds stóru nái. Hann er frelstur av Guds nái, tøy hann er sjæs se sjálvan og í vanda skekk. Hann er sjær hit unda úr fjalli á sunnar lei sum vil fer koma honum og et ervit for tæpelsen. Hann hørti avværinna og hann vendi sér til Kristus og hann blær frelstur av frúa er. så so er nú undir fordøming fyrir tæi sum er det, og í Kristus Jesus, og hattar er tan båskaper som ein sann og tryggvande kristelære sveiner er beskjela vår vi. Hattar er tan båskaper som brennur som ein eldur í salen kja ein og kvar en sann og tryggvande, og som han vil boa ut og sunne med mennesker, trui við elska mennesker. Ein sann og tryggvande elskar sunne med mennesker, og vil at heskla heiskloffa lod og i hesare felsom att det skulle omgängas hända en rävliga dom som ligger för framman som vid människor inte kunna omgängas och jag kunde själv hon er och jag kunde själv hon dig och förtappt i vi fyra hinna livande gode, och vi kunde inte komma in och i närvare gods och i åkara tillstand och i åkara syndiga tillstand som vi drar i som Jesus säger vid Nicodemus Er skal du komme inn og rydde gods, måske du føles av noe og tu kemur ikki inn og í røyju gott um uh, tu ikki etlu og tølv er Kristus han kom ja yeah, han kom han kom ikkje inn han blivi just fattur inn og einar røyka familjum nei lengt bort frá Maria og trolova i hennara Josef Tei vore fjærin til Bethlehem. Hon djekk vi Jesus og i maur lueve. Håast hon var møtj. Heta var jo djiti av heila i andan hon. Hon djekk vi Jesus og i maur lueve. Såleis valde Gud at åpenbæra sig sjálfan og i middlen mennesker. At gjera sig sjálfan til hold. At blåa føtter inn i henda heim. Såleis som vid. Hatta ver ta i Gud. Ta i åre som vei Gud. Gjordes hold. Og han tok av seg og blei tænare i middelen mennesker. Han blei enn så vidt. Så leis kunne Gud komme i samband vi okken. Så so Gud såneren åpenberer seg her i middelen okken. Åpenberer seg som et lujt i baden. Og i enn fjåse og i Bethlehem. Under eggelig fatakslion og beskjettnen og lujt i prangkande omstøven blei Gud såneren føtter inn og i hendan heim. Hiran er så han. Tar kom jeg av marskene. Tar så han. Tar får jeg steg prysande og lovande og tilbyande god. Fata ikke menn. Vois menn ur Estelondon. Rui ikke menn. Velhevande. Velarder. Høver i metan og i sånne samtøy. Æsne tær hættu sæ stjøtnena om jæ som boi fra jæs og føying, fra føyingen om denne her komande køntjen og messias, og då fåi den lenga ved, og då kom ut av søvebatten. Men kvært søve tær? Kvært var det som hirane søve? Kvært var det som vysmennene søve? Søve tær bæra hese og vøkro, unge kvinnerna Maria som er trygg vi om vær. Så å ta bæra hette luttla fitta uh, av skyldige badne sveipa inn her og i vøkkene eller i kroppene. Var det bæra tær så om? Nei, så sannelig er ikke. Ta det så ikke men kan se at luttla badne. Men tær som det tæ så om, Vi er heilt anna. Tu hese menn truum. Ta er og profet åren gods. Ta er og profet åren om at en messias skulle komme. Ta er tro og åren gods om og gjøkken profetene er at god måtte sende en fredsere til okken mennesker at teka seg av okkara synd. Ta er ta som det er så og i hos om baden. Ta profet åren om at sånne skal være okken givet. Ta er tydelig å profetere at Frelsaren skal du fåast inn i henda heim. Det var ikke tøy at ta fyrna geisligheten i Israel var så avvidande. Men teir yngste han skal du komme som en kanker og alle helst seta teir og i embater som råharrar av imenskonsle og så vi her. Ta vil ikke gå teka te at han var skal du få oss inn i en heim som er fatak barn og inn i en fatak familie som Messiah sier at han vaks upp som en veik planta. Men hetta var i hiraner, og hetta var i vusmenniner, og flere vid taimon, Simeon eisne, og Anna Fana var støtta som vi lesa om i Lukas, pura grei iver, at sone gods, messias, frelsaren, skulle komme inn i heimen oppa henda matan. Og tui varda, at han sove neka meire enn bæra eit luide baten. Amo i vini som lustar her i dag, i vone at du eie naka meir enn bæra jola aftan, eller fyrsta jola der, og i tøgne løyve. I våne at du ser naka meir enn bæra batne og i vøggene og i bærtle Og om du ikkje ser naka meir, så so hever du ikkje se te som er neiut a suttja til tøgne personlige frelser. Tøg te er meir til frelserna, te er meir til kristendomen, te er meir til hendan påskapen enn kroppan og i bærtle men hon skulle til. Jesus kom. Kvært var det som det så. Kvært leser vi det her. Jesus, men Kristus kom som høves præster, fire hinnen komande gåa. Og hva de halde hatt der er underfullt. Ta så vi hirane og vysmennene og Simeon og Anna Fanova støtter og Maria og Elisabeth og Sækaris og mange vi tæmon så høves presten og jeg som lytta badnunum så hent han andalia høves presten hent han høves presten som atler hiner høves prestaner oppe jokken tøyna oppe jokken halvdoms tænasna var du en formynd av var du en forbyllat av var du en av at det tæt høves prestaner Han fyrir seg sjálvan og, tajda jördete, tajda og inn det aller, aller ta det gjør det til, ta det offre av for det falske, og få det inn i det allar aller heiligeste, ta våre til en mynd av Heson luttla sonen og i Bethlehem, som vær høvost prester gods. Høvost presteren, vi leser om han, og i trien, Mosebog, kapittel 16, og vers 21, 22. Her sier vi at han egnet for dem um åren, Och således var det Kipa. han får in i det allra, allra heligaste. Här var, här var de Här var det stora aftar. Och här var det en god värld. Här kunde hovprästen möta Gudet. Och det var 8 andra människor som måste komma här. Och gör detta här. så dog den. Om inte konkurren får in här, så han han. Og hvis vi høvesprester får inn mer enn bæret han egnet dagen, så heier han døy. Her måtte ønden komme, åttan høvespresteren, um egnet fer om åren. Og han kom i egnet egneste ørende, til som ombå for fælken, framme for det gode, at hjotta synder fælkens, med skjermen vi blåe. Han er i tveir geidabukkar, eller tvei geidalomp vis her. Ta eina gaita lampe blei slakta, blei dripi her, og blaue blei sletta altare. Og hin, hit gaita lampe slappa liva, og meni han hei hondana av altare og hina hondana, og lei hina hondana av høtte, og hina livande gaita butjunun, eller gaita lampenun, så so jotta i hans sind folksins fyri gode, og god tåg sindana bortur tja falkinun. Ta var ikkje blau um, tja heson uh, gaita bukken eller gaita lampon som tåg ta allar, allar minste syndina bostur. Men ta i fattje jota syna synd av sonnon, ta tegge synd god syndina bostur, og han gjør det ta ta han, og i kraft av einan einasta offren, og ta var ta offre som enn la i framtøyne, ta var ta i hansara, Sonur Høvesprestern sjálvur skal ta geva sitt lív við kraft av tøy Kristi offer av Golgata var eisende årsøkjen til nøye og synda fyrig djeving og frelse og endeløysing og i gamla testamentet lyga fra Adam i av og til det seneste menneska som var født inn og i henda heim. Kristus kom som høvesprest og høvespresteren Han stod inn til aller heilast. Her i, i halvdomen. Det ble gjort ar ut og ar inn. Ein bestemt an det her. Og dette er symboliserer jeg. Da han leier håndene og er håndene og høtter jeg som guide på ikke noen, så so symboliserer jeg det her. Og det som verker å lese om det, og i 3. Mosebog, kapitel 16, vers 21 og 22. Du kan lese det her sjølver. Og møtelige verker heter en mynd. God ger vi okon underfullar myndur i gamla testamentet för att vi betre skulle skylja det som Jesus gjorde fyrir okon ta i han kom. Han lej i hånderna och hötte oss en gajda bortsnån och ta i han i er gjott och det var symboler på at han at alla synder folksens våre lagt av hendan bortsnån og så gärna blev han livande släppte ut och i öj og han får ut i öj symbol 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 og han sást angandi atter ein sannleikje om at er, ein fyrigivin synd og rensa synd sast angandi atter. Og tid, Kristus kom som høvus prest, fyr hinn komande gau. Kristus da fyr hinn nøkron nekv, nekv betre, nøkron nekv, nekv større, nøkron nekv, nekv, nekv fullkomnare, enn det som en tan tænastan stóð fyrir sum við herva og í haldjudómun og í tempun og í tabernaklun og so við her. En tan tænastan sum at levittan og gerð og sum prestandur og hovsprestan og gerð. Skaltum hava go og hava innstift av góðu, men hon vær bæra at symbol hon peika í fram í mótnu kun og sanna ikki nit hann at offer tænastan og í templunum og í haldjudómun. Hon hjálpir hjálpir jötunum og hon hjálpar okkun hedningun betri að skilja hvað ta er sum Jesus gjörði, hvað ta vær er sum Jesus gjörði fyrir okkun á Golgata og hvað ta er og hann gjörði fyrir okkun og idea sum okkara hövus prest. Á Golgata. Á Golgata. Ta faul hin sanne hövus inn uta allar heiligast. Ja. Og Golgata, han kom som høvdspræster fyrir hennom komande gå. Og Golgata steg høvdspræsteren Jesus Kristus inn ut allerheiligaste. Og kære tid, her stå høvdspræstane Adler, her stå præstane, her stå Levittar, her stå den ramverste myndelagen, her rundan om krossen og Golgata. Det er det røpt krossfest, krossfestan, Jesus hanker her til spott og ha, vi er nær tørna kron og blå og er fernir kropp i hans her, halv nætjen, han så er sannelig til ut som det er høvesprester. Til høvespresteren, han var sannelig prektig og uleten, til han får inn, vi velder respekt og viring i mittene følte, til han får inn i det aller heiligste, og da skulder han eisene. Men kære tid, hendan dagen av Golgatan, ta så god, ta så god, Soin hövus prest. Ta hesen hövus presteren inn ut av aller heiligaste som ikkje er gjørst av manna hånden. Inn ut det aller heiligaste, inn ut av sjolva nærvere gods. Inn ut av den andalige helgedomen. Og her offra i han ikkje blåve av en tarve, av en er kvio, av en gajda butje, av en lampe, av en en vekre, men han han är er inte annat offer men hövers hesen han offrar sig själv han här för gode in i det allheligaste han offrar sig själv han egna blod inte fyren sin egna synd till han är er anka synd dött själv men han offrar sig för det synd och och han var gjort utle synd för i och det var det som hänt om vi vinner Tu var ombo av vår hæsa løt. Det var til og han offre i seg fire, seg sjalv han fire, inni ut i aller heilagaste, hendan dægen, for 2000 årens søgjande. Og god var nøkter vi hettar offre. God var så vel nøkter vi hettar offre, at det var at det kan galta og dekka for de allar temelig ærter av menneskjøn som er født inn i hendan heim og fyre til å vekt og nøgt av synden som gjør er og i hessen heime. Lykke fra etens orsdager i av og til det seneste. Alle hesse synder var det tikkne borster av Golgata og god vær nøgter. Hans krøv, krøv var det til folner. Mån viner, trøtt navn, trøtt p-tall, trøtt hår, trøtt hoa liter, Tøyn identiteter var er kjente for gode til løtene. Og Jesus nevnte TV i navnet. Jeg offre meg, jeg offre med fire på Johan. Se til tøyn navn inn i hendan teksten. Han var særlig for det brått okkere. Såra var for det mistyr okkere. meg lese hendan teksten til som Jesus gjør det. Hendene dagen fire okkene til han får inn i det allerheiligaste, som ikkje er djørst av manna håndon, men innfyller Guds asjån, og tok han seg til eit egna navn, og i hettar her. Han, til han vore sjokur akkar i han bær, til han vore pojner akkar i han leie asjån, og vidd helt i han vore slittnad, og plavad han og godet, men han var særlig for det brått akkar, såra vårt for det mistjør akkar, straffen var lagt av han, så vi skulle ha fri, og vi svara han sa det evig grått, vid viltast ötla lei som seier, vid vendu okon kvörsen vi, men herren la fatla han skyldena og la av okon ötlun. Men Kristus kom, og han kom fyre te moin viner. Han kom at leita etter tui som fortapte er, Vi må vinne høyr avverdingsna og det. Høyr avverdingsna, høyr uismeldingsna, om vi så kan sija til vant i affær, vende vi, et la sikre to og er avgjør for tapter. Må jeg viner, dodge ikkje ui synden tøynen, fær ikke udre som heime, ui tynnere synd, ta nøydest her ikke, til Kristus tok atle tøyna synd, og ha han kom, og han døye fyre til, han kom fyre at leita etter tøy fortapta, etter tær og etter mer, fyre at frelse til Tack och mot i här som är trygg. Och i det här. Här ska om vi vinner. Gärst och tär. Så ska du veta. Att andaliga är du blivit en präster. Så lär sig är du i Guds rydse. Han som tror att Jesus Kristus är bliven en präster. Prästa tärna stann i templen är en mynd av och en Guds bötn. Att du är andaliga stöver som vi får i det här. Vi är andaliga präster för det är som Guds. Och tid. tid. Vi det var eit gang inn i det allerheiligaste, inn i nerveret gods. Hatta bleiv symbolisera, hatta bleiv avmynda hin degen ta Jesus døgge og golgata. To i kvært hendem, og trulet, at, at den jødiske geisligheten ikkje vende vi hisse løtna, ta i hettar hend. Ta i hendem, eit tjukka forhendjem, som häck framan fyra till allra heilästa och förra i fyra att näka annar kom in här än hövsprästren. Det här skrattna ju. Det här var tryggt. Näka såla i sig sövan. Och det här skrattna ju fra i erva och attlan vägen. Och tid. Det här blev fysiskt åpig in i det allra heilästa. Jag minns av att nu er åpig in till god. Och här sitter hövsprästren i dem som vi lås og her, og i vers 24, til Kristus får. Han får upp til himmals, fysisk, og fysisk sitter han i det, vi færger sin høyre hånd. Han sitter her, vi nøy og har sett det, der stender Kristus får, ikke en i halvdøm som gjør det vi hånden, og bært være mynd av henne sanna, nøy for inn i sjølven himmelen, og hvor vi, Fyre nu att stöja framför i som Guds, Akkon til besta, tær og mer til besta, som tryggva av Herren Jesus Kristus. Og sækka med viner, er det man sier heter her, men hendan forraten eier bæra, eier bæra tan som kjenner Jesus som sin personliga frelsere, og i så måte, tan som kjenner Jesus som sin personliga frelsere, eier heter og i årsens sånne mersking, og ikkje tann som ikkje enn hever tidje og i mode Jesus. Men ikkje såleis er skilja, at Jesus ikkje i det som Høvespresteren eisne bier for i altlånt heimån som ikkje enn hever troa han. Han bier for i altlånt heimån som enda heta han visun en ekkna hjarta, av innasta hjarta. Han bier for i heimån som enda er i fudgen der hans herre, som enda er i synden hans herre, og med viner er du sann hesa det hese løte at du er i synden tøynen, at du er fortapter, hetta skal du vite an, at høvespresteren, han er risen upp, han er færen til himmels, og han sitter her vid færesens høyre li, og han byr fyret her. Og der stender, er det stender i Hebrea braunen, at han er til reier av frelsa kvøntan som kommer til god vid hånden. Han er til reier av frelsa til hese løte, må vi vinner tåg the... han døie fyrir te. Han døie the... the... I mean, som høvdsprestren. Han offra i seg som høvdsprestren fyrir te. Han får inne det allerheiligaste fyrir te. Måne vinner, vil du ikkje teka imot det her sånn her? Ta han som fælster er. Han eier ikkje langar Kristus og krossa noen bæra, om vi så kan säga. Kristus honger ikkje langar og krossa noen. Krossa denne er færen. Han er galdande stadig vekk, det er ikke til han. Kristi er galdande, men krosseren er færen. Han er deg er eina fær med alle. Høvespestan er gjør det så atter og atter. Kristus døyr ikke om atter og om atter. Grøven er tom, og han er færen til himmels. Vi har ikke en frelser av krossen under det, men vi har ein frelser av og sier det som høvesprester, okker av er vekkene, og nå i hasaten, og som det stender i Hebrera braun og fyra, at nu kunna vi koma framfyr i han, vi fotlån dyrve, vi som tryggva av Jesus Kristus, vi fotlån dyrve framfyr i høgspresten, vidande, e er vil heva ein som er röndur, og allan hott, og freistagur, just sålega som vi, to kan han koma og bli hjålpar, og han vil reia, e djev okon miskunn og nøje, sålega som okon tørvar, i rattare toj att lesa läsa vid i hebrera braven kapitel 4 och vers 14 til 16. Hetta han veldi at hernast han, hetta han veldi møvelaikin vid hava, og vi som prestar gods i det, kunna stuja fram fyrir god kvann einasta av og bi at land tæna honom og i bønene, og så vi og så vi er. Og han hetta er et av rujdømen som vid, og i steg Kristus er, och som han sa där eller ambassadörer kallade till att komma in i det. Vänd vi och tryck på Jesus Kristus och uppleva något nytt och i tröna liv. Men han kommer. Vers 28. Så ska Kristus ägna efter att han ägna för att offra och att ta bort synderna från mångon är det för åttan synd och åpenbära sig ta emot det frälsa som böja efter honom. Hetta veri ta seinasta fyrir okkum sum frelst er. Hetta er vónin, hetta er ta sum við gleði okkum til. Hetta er vónin sum er hevur hildi Guds samkom og Guds kirkjelig oppe og gjøkne atler tøyer og gjøkne løyengar vågnen om, vissan om at Kristus kommer atter enn det og skal teke okken heim til søyen. De som er i løyve til han kommer, de er vil i egnet nå en, en eknebrakte rikt opp just her som det er. Und er sitter i en bil, und er lytter i en sang, und er stand i en batadetje, und er genga er etter oarvenon, eller hver det er, eller fylltjas vi en vinen, Her Lötnacht, und er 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 und Herr, som det er støtt, just til løten at Jesus kommer, og i egnon ekna brakte, hette stender i Korinth-braven, hette stender i fyrre Thessalonika-braven, det er rykt opp i egnon nå, og te som det er i Kristus, skulle ryse opp og i ein og nu vir okkara deiliga og forgangeliga syndiga likam ta' å forvandla til eit himmast, og durda gjørst likam og vi tog likam noen færa vi inn i himmelen Hetta er en verileit som vi vinner om du sider grunner i det etter det som båskap noen så skal du vita, at hetta er det som vi trykva og vi vita, at hetta er satt og tog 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 Vi tar en sannføring som vi har. Og tru tås av vi de heter som eneste sannleitje og i menneskene hever at lyta som er vi lagt ned av. Til ånden annen sannleitje til enn hesen at Jesus Kristus døye sambarskriften er. At han ble begriven sambarskriften er. Og at han reis opp at det sambarskriften er. Og at han kommer at det. Til ånden religion og i hesen heimen til angen troa retningur i hesson heime som hever et evangelie som hattar. Og kare tid, at vi nettopp hever et, et evangelie om ein som kom og som døye fyri okra synder som reis oppater i er prekve fyri at evangelie er goddomlet hette fra gote du angen menneska hei funnig på at kom vi enn slugare filosofi. Ein slik filosofi hei aldrin kunna haft sutt opphef oi manna hoksanane, men hettar e god. God gjør det neka som struyer i måter manna hoksanen. Som er dorskaper og manna hoksanen. Som er dorskaper i fri heimenon og gjøtenon ein avstøyder. Jesus Kristus krossfester. Men hettar er båskaperen tjoakon Du vet vad uppleva han i akara löven och han kämer åter. Han kämer åter. Han ska öppenbära sig tajmont le frälsor som boja efter honom. Det vill säga att han ska fullkomna lyfte som han vill givet. Som han har ge och kon pant på vi hela i andan och som han vill insikla och kon vi till ändelösen gardaj. Hetta lyfte, hentan panten, Og dette innsiklet skal han standa vid. Han skal komme atter. Han skal åpenbæra seg sjálfan som kong. Og han skal tæka okkun heim til søyn. Og ta skåla vid alltid vid a sjæman vi, vi frelsare okkara. Fysiskt. Fysiskt. Vi skulle kje alltid livo i tryggf. Men ta vira en dag, ta ta vira skoan. Herre Jesus i himle er byggete så innerlig om at du vil evangeliet evangelietøyte i dag. Jeg beder deg om at om anker hever lurtar som ikke kjenner til, at man suttja og høyre evangeliet i sinne hjärsta, få det åpenbæra og takke måte tog vi trygg. Herre Jesus, høyre okker av bøn, sykna to hese støm, iktus som sender evangeliet tog to året tog to. O sikna til okkara, sikna til sjón roa fyrir borgun, Herre Jesus. Høyr okkara bøn Fyrir tøyt dyra bæra navnskuld. Amen.